Dobla hacia el centro la punta del otro extremo de la cinta. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 5. Necesitamos cinta satinada lila, cinta satinada morada, cinta satinada verde, brocheta, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona, cinta floral. Toma la cinta lila y por su lado opaco dobla una punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Dobla hacia el centro la punta del otro extremo de la cinta. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Así queda. Son en total 6 pétalos de color lila y 6 pétalos de color morado. Toma la brocheta e introdúcela en uno de los lados del pétalo 1 morado. Aplica silicona en la punta. Desliza. Presiona con los dedos para que pegue bien. Aplica un hilo de silicona por su parte satinada. Enrolla. Termina con la punta hacia arriba. Toma el pétalo 2 morado. Aplica silicona. Su centro colocarlo donde se cerró el pétalo 1. Toma el pétalo 3, lila. Su centro colocarlo al frente del pétalo 2. Toma el pétalo 4, morado. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 3. Toma el pétalo 5, morado. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 4. Toma el pétalo 6, lila. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 5. Toma el pétalo 7, lila. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 6. Toma el pétalo 8, morado. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 7. Toma el pétalo 9, morado. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 8. Toma el pétalo 10, lila. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 9. Toma el pétalo 11, lila. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 10. Toma el pétalo 12, lila. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 11. Así queda. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, por su lado opaco, dobla en 2 formando una V. Pasa hacia atrás el lado derecho. Queda la forma de una casita invertida. Gira el trabajo. En esta parte hacer un pliegue a la derecha, un pliegue a la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasa el fuego del encendedor. Presiona para que selle bien. Así queda. En total son 4 sépalos. Aplica silicona por tu lado opaco. Y pegar debajo de la rosa. Repite el mismo procedimiento con todos los sépalos. Toma un papel delgado, cortar en 2. Dobla de esta manera. Aplica silicona.
Enrolla. Ayúdate con las pinzas para que no te quemen los dedos. Finalmente colocas la cinta floral en el palito. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.